ngunahang panak. Paketel-tel ya badané ulung. Beraci déwék dadi teruna laju. Bangli jengah, marilah bersatu. Era baru, pembangunan né maju. Wah, Aji! Hei, betul. Hei. Nah, mengkengkeng. Wénten gatra sané mautama saking jagat Kauripan. Uling di Kauripan menapa to? Nénten pocol, Palungguh Cokor I Déwa ngenahang titiang dados teling tanem mriku. Nggih, yén iya dot kén putri Déwané, mula patut I Déwa pangeniang. Putri Déwané anggén rabi sinah prasida ban I Déwa gumi dini. Jeg genit! Jeg genit! Nyén sing nawang I Agung? Teling tanemé uling di pajarakan dini ada di Kauripan. Yén suba I Agung ngaé Arya Wiwéka, nyén bakal bani? Yén sing nawang I Agung bakal nyicil jagat Kauripané. Nirdon, nirdon sangkaning ngaji sastra suba gambar waké. Lah, nyama cara yanom, peta dogén rembug sing ada apa. Hah. Sing cara I Agung. Iya, iya, kamu yang waké, cai tan bina cara ya iku kul kubu. Ngrentil munyiné, tuk, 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 tuk. Ada, ada buku. Ya kelentung aja, Bang. Kedul banyak, ya kedul. Nggih. Yén yanom munyiné cara ya iku kul di kubu. Kéwala yén I Agung nyatua kénkén ya cara kul-kul banjar. Kéwala kéné nah. Saja kulkul kubu itu nak mula jelék nista. Kéwala nistané ngaénang tis. Kéwala yén kulkul banjar di kénkéné nak ngaénang né madan sengsara tawang. Tiang ini kapining beli nah. Diolas, yén dadi jelema da cara togog pulasan. Aé mulian mapulas sing ada nak ngon di gumi, sing ada nak bakal wirang di gumi yén mula dasar barian dadi belan dadi kayu ané biasa, kénkén mentih to sedeng bakal upapira, to né sedeng bakal lakon gelah. Tan bina cara togog kayu lebihan mapulas kéto munyin cainé. Yén cai tan bina masih cara ya ikuluk. Medem di bungut paoné, angot saja ya, kéwala jak. Kudik luglik buluné. Eh, liu beli ngelah pertiwi mbo kéwala kéné nah. Bin pidan ja yén ada. I kuluk nawang milin tongos pules kanti sing luglik buluné. Sing madan kuluk nyentep. Makawinan da pelihang i kuluk yén kanti luglik. Yén kanti ya pules ngalih né anget, kéwala yén dadi ban tiang idih, beli da ngalih anget duén. Apan yén beli demen ngalih anget, pastika ulun beliné masih bakal luglik. Kéto pangidih tiangé. Wah, cai kok sama tahu diri kau. Ah, jani. Wah, berjalan. Ya, cai paling patih kau, paling bisa cai. Wih, adéng-adéng, da kita ngomong. Panas. Soké ulian uji raos, uli kijapan matan beli nak bekena ban i Anom Narka, kénkén ja keneh beli, kéwala matimpalan. Makita beli nganginang tiang suba ada dangin, yén makita beli ngawanang tiang suba ada dauh. Loh, kénkén ja keneh cai beli. Paling tua ko, cai paling bisa. Né mara buin gendén, pindo gendén. Pang kéto. Yén carwaké ngedotang pé gedé, ané ada di telagané, kénkén carané. Ngejuk béné to pang bakat. Lihat lagu pang né, tunjungé pang idup, idup béné pang bakat. Oh, yén sing tukang daya di seken sing idup. Jani pang sing ngalan kasép. Maksud déwék, déwék lakar tadi ka pajarakan. Yén sing nyak maduaké jagat urip né, duaké ka Gedé Agung. Duh, kau Gedé Agung, jeg gendén. Jeg gendén. Jeg gendén. Lantang dik pang sing kiap. Bin, bin, bin. Duh, sudah. Bareng. Suud nglantas. Pesaklek penabuh. Ditu kiap, dini kiap masih. Wis. Né mara penonton ramé. Sing lagaé to. Sing kalah. Sing kalah Mahalini né dibi. Jani ternyata Mahakala né menang gitu. Hebat. Punapi katur semeton titiang sareng sami becik napi durung? Wih, durung ajeng bisa dengkik-dengkik. Hebat. Né kedua kalinya niki wénten drama, biasa nak dibi masindap uja wali ulang tahun né. Mundur dari bin wai, napi mawinan karena drama gong né. Inisiatif Bapak Bupati beserta jajarannya melestarikan seni dan budaya Bali. Hebat. Hebat, makanya dia ampun usul aja Bapak. Mula Pak Mendag, Bupati Agung cocok. Cocok, Budi cocok. Nah, Pak Wakil kéweh ngalih peran. Bang Patih, Patihné gondrong. Ampura. Ya, bani pindah dia. Ampura. Nggih, hebat kasal pang orang ulang tahun Bangli nak ngantiang-ngantiang. Tiang sebagai warga Bangli ngantiang pidan né bulan Mei nak meriah. Sing cara pidan, pidan identik dengan ujan jak kerauhan to kan. Kasal ulang tahun Bangli jak ujan, bu pidan. Jadi nak hebat-hebat napi mawinan karena sinergi pemimpin dengan masyarakat begitu luar biasa. Bangli era baru ke depannya akan lebih maju. Hebat. Kemudian ben ragu-ragu ngalih né membukti kéweh daripada né sing. Zaman jani milih pemimpin kasal membukti lanjutkan, kasal sing sodang butuh ya. So, enggak dong. Otot kering, bos. Senggol dong. Né teko, né teko. Anak buah Pak Bupati teko. Sing nawang lah. Makanya. Né mau né. Mainang deh. Apa kalau orang baru persu dong mesti gedenan gerak. Otot kering senggol. Anak-anak ngetop dong, otot kering né bos, senggol dong né, anak misi otot. Ini sing cocok. Ini sing, yang berak sing cocok gitu. Tulang kering nih, Bos, kropos dong gitu. Tulang kering ama, Bos. Ini ngaé-ngaé baru pesen. Cai. Nggih. Bapan ciné ya. Tiang lakin Pak Bupati. Ati mainan nih ngoyong main. Kemajuan Bangli luar biasa. Perlu yang dua kali loh. Is, munyi tulang kering. Ini orang. Minyep cut ngigel diolah cangkin cai. Oke. Lus kakané. Cut mekaka. Wéh, wéh, wéh. Adi kemu lah. Ramané buat abit. Yén cai nyidang étang nak wo. Hah? Yén cai nyidang énak wo. Yén cai étang nyidang. Oké, pusing ya. Lo ayah kena wo. Caprek ini, caprek sepur dan. Wis. Mulai tahun 80, gaya ngabur nama Gumi Bangli ke seluruh. Begitulah. Begitulah. Jadi gini, mumpung aturang ayah, murdaning jagat tedun, jajaran tedun konya. Artinya urin jangin awang ulian dini nak bajang-bajang Bangli jegég-jegég saja. Nah kan, kar ngalih bapak mantu nih. Artinya contoh lah, contoh. Iya, ngalih kurenan jani. Nggih. Dong awang ngalih kurenan, dong liwat AP. Hah? Dong liwat AP ngalih kurenan. Oh, sing tadi. Tawang ci AP. AP. Harapan palsu. Oh, sing tadi lewat AP. Sing tadi. Oh, modelnya kan. Alih uli pejalan alih. Hah? Uli pejalan, uli nganggon sandal alih. Oh iya, nak lu uli pejalan. Misalnya contoh, di alun-alun Bangli ada bajang jegég lewat nganggon sandal kan? Yang nganggon sandal. Uli alun-alun madingoan ke di balang di sana. Klepek, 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 klepek. Diolas kali itu. Enggak. Énggal pegat. Ini sekan nih, urin ada kemu. Bencik nih. Yang ngalih naluh, uli menjalan masih. Ya ada naluh anggon sandal, seret, seret, seret. Sing cocok anggon ibu rumah tangga. Ada gitu? Cuma dan buaya ngangsar. Oh, sing tadi. Oh, sing luung. Mulai luung deh kan? Jani uli ciri-ciri berpakaian alih. Modelnya? Pakaian BH nih alih. Jorok. Kemudian jorok. Pak Bupati nonton. Api Pak Bupati sing buang sih. Woi, Pak Bupati buang. Bukannya sing buang berdua kok. Oh, uli, uli. Uli warna BH nih alih. Oh gitu. Misalnya ada bajang jegég di alun-alun nganggon warna barak. Diolas dah dia. Ada gitu? Pemarah dia. Oh, yang sing barak kuning apa? Kuning sing cocok. Ada gitu? Patuh kan ngubah pengina batasnya kuning. Ngeskesang panak nggak sing bisa. Oh, males. Males di dianu. Artinya kasal kuning ayam. Ayam. Oh, biru, biru, biru. Biru sing cocok. Hah? Melayang-layang kena ini. Oh. Putih. Aduh. Diolas tuh kalian putih. Ada gitu? Énggal daki. Wah, bener. Oh, putih énggal daki. Selem bang sing daki. Selem. Hah? Cemburu buta dia. Oh, sing lu. Oh, barak sing. Sing. Kuning sing. Sing. Biru sing. Sing. Selem sing. Sing. Ada dua? Ané sing mau BH. Wah, ini jorok. Ada berapa anak pun? Jorok, jorok. Hei. Itu ané sekan nih, Ori. Ané sekan. Lan sastra bang alih naluh. Hah? Sastra. Sastra. A, I, U, E, O. Oh, mancing. Ana alih naluh. Oh, mancing cang melali main seret. Ada cewek A, I, U, E, O. Kirim ke rumah sakit jiwa mah gitu. Mencai mah orang A, I, U, E, O kan? Lemes ini cara. Oh, gitu. Oh, modelnya kan? Ah, ya itu. Alih-alihin calon kurenan mapan agon seumur hidup. Oh, aduh. I. Ih, intip di manus nih. Masa masih ngintip? Bulenan apa kurengan? Oh, panas. Oh, panas. Masih menular. Oh, A, I, U. Di subane raga nganten harus punya usaha. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri, jangan tergantung ke orang tua. Oh, semua. A, I, U, E. Eh, di subane nganten, garang bayune doloyo. Oh, aman loyo. Pisagane anggon kurenan. Oh. Oh. Ngamik to. Oh, E, E garang. O. Oh, di subane pada adung cinta sama cinta. Hah? Itu orang kena orang tuane. Oh, orang. Oh, nyak sing ledesnya. Oh, anggon. Oke. Oyongang ibané. Kali nak yo usut sing idang. Bungut sing memedang. Sing memedang. Eh, nyamone kawin sih. Nah, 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 cang oké. Ayo, sing megamelan, Mas. Meh ratu saput kan luwungan ya. Terus papan sih. Pedro, Pedro. Nah, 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 nah. Ya, ajeng Pak Bupati mani Pak Sang Anu. Ah, Sang Anu. Wah, Sang Anu. Wayah, drama gong pasebané wayah. Nuan-nuanang degu bragina. Mara lansia, jani calon meriang guru. Wah, kreatif, asal lo Bangli era baru nak dua kreatif lah. Oh, bingung. Calon apa? Hah? Calon apa? Calon meriang guru. Engken. Calon Betari yang guru. Hah? Anda senang atau tidak dengan saya? Undang-undang engken, ulang tahun nih. Ulang tahun? Ulang tahun Bangli sih sing nengok, makanya sing nawang unduk. Cang sing nengok. Mun, cang metakon. Kita pok umahe mai jak-jak. Mai. Ikut memeriahkan. Ikut memeriahkan. Mun. Ulang tahun Bangli. Bener. Bibi apa ada? Pak Bupati ajak Melani. Ai. Cang nyangkrak di bucu sing ruah. Hah? Penyanyi, penyanyi Pak Bupati ngawak penyanyi nasional dari Bali adané Mahalini. Bungut sini Melani. Eh, ulang ngomong Cina. Bumelang cek engken. Ini ada nih. Mahalini. Eh, bedibi cang seken. Siapa itu? Melani. Cang ngomong amen ijané. Anak-anak muda boleh menyalahkan orang tua. Waduh. Apa yang saya katakan, Anda menyalahkan. Anda anak muda boleh membenarkan diri sendiri. Maaf penonton, siapa yang benar? Petruk atau Belauk? Belauk. Melani atau Ando ento? Nah, mula gitu. Mahalini. Ah. Bodoh nih benar. Ah. Mengas cengkeng. Duh, nih kemur ini kan meriah. Oh. Engken nih. Cang ide kengkena. Engken. Yén cang pelih. Ah. Orang tua. Saja. Lekad cang malunan. Sing idang mengikuti perkembangan zaman. Ah. Anda boleh menyalahkan orang tua. Tapi Anda lahir belakangan bisa mengikuti perkembangan. Tahu seluk-beluk bagaimana perkembangan Anda bisa mengikuti. Tapi jangan coba-coba. Tolong kerjasama yang baik. Anda anak muda, saya orang tua. Kerjasama yang baik, apa program kita pasti akan sukses. Kucang nurinan lekad. Buat saya, setahun yang lalu. Ah. Meriah. Jadi penyanyi. Ah. Ya, Agus. Pirato magendengan marame. Gawat sih. Ini ngomong ngawat di depan umum sih. Eh, ngomong sih, cek, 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 cek. Iya, gitu. Ngomong jangan bener, eh. Awas saya, pelih gitu orang sih, pelih. Ya, bisa, gitu. Tidak, kok ngomong bener. Nah, nanti nama obat apa sih mau pelih? Apa? Agus Wirata. Eh, apa, apa? Agus Wirata. Agus Wirata, ini Buleleng, gitu, ngomong ngawat, kenapa? Ayo, orang siapa? Agus Wirata orang sih. Pelih, cang. Pelih. Pelih cang ngomong cing cang maeng. Galak cing kena tuh. Nah, nama dong buat apa? Itu kayak nanti kayak gedé keracin lu mengawak. Cang ngomong sih cek serba salah. Mari depan Pak Bupati cing gedé keracin kayak kena sih. Woi, woi, awak kayak nah, kayak nah. Coba cicek cing. Apa kayaknya, Kang? Sendro. Lama sing nawang unduk mau meriahkan ulang tahun Bali. Ngelek-lek ya, Kang. Yo, nulis. Buat gua. Patuh kayaknya. Apa patuh, Kang, cing? Kalau cing lah panah itu. Kamu cing, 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 cing. Ai. Gedé masih gerak. Jadi saya apa orang yang serba salah? Apa orang sih? Penyanyi. Yang menyanyi nih. Ya, anu, Mama, me, me, mama, mama, sini juga. Apa? ida dané. Ayo. Nawang sakit. Sampun nawang lah kéngkén carané. Beli, cang, cang, beli. Sing antok. Nah, cang beli. Siap. Kemudian. Miagan cai patut nak tua lawan ci miagan. Nak tua cang antem. Kan antem. Nya kan antem. Daripada ci antem. Nah, coba lawan, coba lawan. Coba lawan, coba lawan. Sing ada kang, dun ya gitu, mau pelih, mau jadi siapa? Dun cang ada anak muda, cang wani jangan tua. Awak cai pelih malah. Ngomong nama bang benar mahal ini, mahal ini, bagus ngeratu, bagus ngeratu, bagus ngeratu. Coba boleh cang aku. Lawan, cai. Mantap ya, mantap. Mantap. Lemah cicing, cai. Eh, kalau ngomong ya kan. Hah? Bener ya, kamu tuh jadi punya kawan, cai ngomong. Ini ujang melasang sing ngeling, bro. Siap. Siap. Eh, aman ngeling nak mata usinya ini udah bungut masih ya. Giginya palsu. Siap. Lah. Ini gedé san gerak, nek kita wak pada-pada memarekan, nyén ke buku. Nah, kan punya ono. Nah, ya. Né mara cocok. Lah parekan tetelu. Wéh. Cara puluk besik. Ci ora. Cara lelasan besik. Cara méong sik. Oh, cara kuluk sik. Méong. Cara lasan sik. Ini berarti bos beburon. Wéh. Wéh. Gelah raja né, raja né pang tawang cai. Bo tawang gelah ci. Eh. Ujang makan. Ujang ini menjual gelah. Maaf satu kata. Maaf satu kata iban ci né ditu lagi. Ci masih patuh ci. Awak betua kanggoang alahang iban ci né. Anak tua ci harus sabar harus. Sabar, sabar. Ci patuh ci serepangan serep tundung. Oh, harusnya sabar. Beli dua. Sabar. Sabar. Haji. Kalah, Jang. Leh, Ci. Leh, Jang. Oh. Anak muda benahang. Anak muda harus benahang. Hati-hati, anak muda berjalan ke depan tanpa bimbingan orang tua. Jangan dianggap sukses untuk ke depannya. Buktikan kata-kata saya. Bah, yang gitu, Ci, boleh. Yang boleh. Ci awak muda, kanggoang alahang iban ciné. Gitu. Oh, ya apa yo reno kena tuan tu jok utang, ya? Nggih. Do ci ngawang-ngawang, kawak cerikan, kanggoang alahang iban ciné. Nggih. Kawan ci. Nggih. Ci belik. Yang. Yang. Yén cai ajak lu kasal bertemu jak pakat geradang geruduk, itungang iban ciné, Dén. Yén gelah apa sing itungang ci? Menapi niki? Napa napi, Mak? Nang gelah, gelah kadén demen matajen. Menjudi. Beneh, menjudi. Iring mangkin. Ngomongnya. Iring mangkin. Apa iring mangkin? Kayuné, kayuné tunas ya. Iya. Men pipis gelah sing lah. Terus sing lapis ngeletek sedikit. Tuh. Wah, ini kasar. Udah gitu, ini begini. Eh, ci inget, ci. Dugas tajen di pencengah di itu. Nggih, nggih, nggih. Siap gelah né utama. Patut. Sangkur. Sangkur. Mewarna putih. Warna putih. Mebatis kuning. Bang tawang ci. Nggih, nggih. Bo, sangkur godég rupa. Begitu misi sisikné sisik madan beras tumpah bang tawang ci. Pantes kalah. Kalah. Masih tumpah. Nih, gara-gara i Pétruk nemu lengah. Eh, Truk, ya? Kéngkén baos gelahé dibi. Ampun, Abi. Truk, nipis gelahé, tohang jo puli kauh. Ngelek-lek ci kangin meto. Ngoyong jo mulu kangin né, kudang melayu menang kauh lah, ku. Hah? Beli, jo. Beli. Mangkin ampunan nika panjang, sampun api mangkin. Jadi ini, yang tunas, ring Kordéwa. Pamekas, cai perak. Nggih. Tugas né jani, sawiréh lah kakang ngidih pipis, bo sing mungkin. Nah. Jadi aji, bo sing banga. Benar. Gelah sing lah pipis tajen sedeng ramé no. Tugas ciné jani, ci ngerumrum, ngerayu i Adi. Tagih kunciné tongos pipisé. Kunci keropak ketepang bakat yo. Sing ide yari. Benar. Nggih. Boleh ingetang. Ruk. Kita masih ci? Nggih. Ci dadi saksi. Yan sing sida ci lakar ngalih kunci itu, sing isi buka kena gelah cutet. Muna batu ci pergi uli dini. Wah. Ba. Pecat. Ba dingeh. Pokokné maborek kayu, mapecat ci dadi parekan gelahé. Laksana ci. Nggih, mangkana ampun saget. Ayo, kita gelah lakar nyantos. Nggih, nggih. Nah, ci dah, Bro. Nggih. Lalu, lalu lagi nah. Ada tugas sekarang. Kena, Bang, Bang. Kéné dadi parekan. Sing misi mapecat. Suud dadi parekan. Sangkal sugih, Déwa Agung nyén kadéna makada. Sing ané kéné-kéné makada. Ning ajak Déwa Agung istri kalau nyem-nyeman. Yén sing nyem kéweh iraga. Saya tidak mau begitu. Nah, kejalanin deh tugasnya. Ra. Ya. Adi tumbén kéto, ci Ra? Nggih. Adi cara siap matatu di bawah nguntul, ci Ra? Ngoyong ya, ngoyong ya. Ngoyong ya. Udah mau genep berapiné ya. Wayan nyén? Niki adiné. Oh, ngajak adi mai? Nggih, mereset ya, anu. Oh, nyén adan adi? Tang. Ah. Wayan. Nyén? Teningan api pun. Kéngkén? Bongol. Ra. Ya. Tunai ci kéto nah. Tumbén ja. Perak tangkil jak gelah. Kéngkén né? Nak kéngkén né? Tanya. Udah. Kénten, kénten, kénten. Udah. Ada apa? Udah. Kéngkén. Kéngkén, ada apa? Nak kéngkén, ngudiang kéngkén, eh? Oyong, oyong. Oyong yang galak nih ya. Cara bangkung manakan ya. Eh, nyén orang bangkung manakan, nyén? Kan niki. Ah, ketagihan kéngkén, ketagihan metanem. Kan niki. Nyén? Kan yén tan bas Déwa Agung ngiring titiang, tan purun titiang. Oh, yén sing Déwa Agung sing bani. Nggih. Kita katak kayu, ah, nasi. Oh, apa madan katak kayu? Amplegan. Wéh, awak jeneng blekotokan kita lagi ngamplegan, Cang. Eh, Ratu. Kan jeneng titiang cara triplek, sing cocok ngiring Ratu. Oh. Dinamone jegege, aduh, itu ayam saya. Aduh, koyong ya. Oh, ijo sing maan saé? Tenang. Seken. Kan. Kalau begitu, yén perak tumbén mai pasti ada maksud dan tujuan tertentu, ah. Wénten tuh, wénten. Sajan, nggih. Seken. Nggih. Men apa tuh? Nggih. Kéngkén, kamu bingung adi kéné nah. Kéngkén, kéngkén. Wénten, wénten, wénten bulu tuh. Oh, nah, gitu. Men ci mai, betawang cang tujuan ci mai kéngkén. Apa tujuan ciné mai, pang maan, kéngkén beneh nih. Ngaturang ayah lah. Tapi niki. Aduh, gelah kan demen mageligelan, magening-geningan. Oh, magening. Oh, beres. Kan nurin. Nggih. Aduh. Ini Bayu Wewe sira urukan. Bayu Wewe. Bayu Wewe. Ini tampes-tampes. Bayu Kawe. Dong ci urukan. Dan titiang metaken sira urukan. Oh, Bayu Kawe to. Nggih. Bisa gini? Bisa. Coba. Wéh, ini ada bisa sih. Dan. Antem cang bisa sih. Mana? Magending nih. Magending. Kéngkén, makanya sengal-sengal. Sabilang peteng beli maka. Ah, kéngkén to, kéngkén, kéngkén. Kuping cang lah séngah, kuping cang lah séngah. Sabilang peteng beli maka. Brengsek, brengsek, sekedok brengsek nih. Aduh, dah jangan sabilang peteng beli maka. Ah, dah jangan. Ah. Yalah, sangko nih, sinetuk nih. Awas buang ya, diop-diop bapak-bapak ibu-ibu lah, katanya. Sabilang peteng beli makalih. Oh, kalih. Mangantiang di Lokayu. Malayang-layang kadi rasa kena beliné. Dong tulungin kuda beliné Lokayu. Dong tulungin kena beliné Lokayu. Itu drama tahun 80 lah. Wah, zaman pes bolong empat, ane lénan, lénan, tuh coba sekitar duksan tuh lagunya tuh. Lénan. Ada lagu kenyang. Belajar kebatinan. Loh, ane lo, ane gembira nih, gembira nih. Ngudeke. Ane kenki. Ane kéngkén niki. Nasib. Oh. Udah kéné lacur nasib titiangé. Asik. Ngelah tunangan mémé bapané sing demen. Kudiang jani bati jang madaya. Dapuk mémé bapané titiang badbada. Oh. Oh, dong ci ngenehang panak cangé. Wéh, masulah waké di baju beraké nah. Lan goba buka kéné jelék buka léklék. Lan kulit pada selem denges. Ah, lan sing misi-misi, pragat tulah bagai cara triplek. Dong ngenehang panak cangé. Wéh, masulah. Kéné-kéné ngenehang panak. Paketel-tel, yé padané ulung. Berasi déwék dadi teruna lajur. Kudiang jani bagi jang madaya. Panakné demen mémé bapané sing lega. Terus pragat kéto ké gendingané sing demen, sing demen, sing demen. Gelah-gelah gendingané gembira. Ki milu nya, magending nya. Belajar kebatinan. Dadi ocam sebang adiné. Ada apa di ngaji untuk keli. Kuliah bulan suba, amres-amresan. Dulu hati jani adi ngeranayang. Oh, merasa dirimu ya? Ya. Sekan. Nah, kéngkén. Genit. Dong kadén beli tiang sing nawang, asing madaya, mademenan ngajak pisaga. Abas ngencot beli nyaé, sakit hati. Yén ning suba ulian beli mengajahin. Jadi jurig mabasa manis. Asik. Mabasa manis. Punggung penok, pepenok kejang dituju, kejang dituju. Ya, jangan beli. Aku cenik kenyemné manis, kenyemné manis. Selat tembok, selat tembok, itu nyuju. Ngoyong ya. Ah. Wayan terus ternyata. Nyetrum tuh. Kan kunci. Eh, pang gembira. Torarerere, torarerere. Torarerere, torarerere, torarerere. Torerara. Torerara. Torarerere. Torare, torare. Ayo suling siap. Antara penabuh dan penari harus kerja sama yang baik. Torare, tere, torare. Asik. Pidan jaja ané jani sumping, pidan saja ané jani tusing, jukut nangka maimah bé guling. Yén mula saja iraga harus yakin, Bangli jengah, marilah bersatu. Era baru, pembangunané maju. Ayo ngelah arta, jalan masedana. Yén penyakit to, iraga pada asih. Cocok sing? Cocok. Cocok, cocok. Tepuk tangannya mana? Wow. Siap nih. Yang udah apa lagi, Ci? Kunci nih. Sekan, sajan, kunci lagi, Ci. Nggih. Nah, udah. Kan ya, agen kéngkén goban kunciné gitu. Oh, cuma nak Om Pantawang goban kunciné. Goban manten, nggih. Sekan, gini lah. Nggih. Soalnya Ci kan menghibur. Nggih. Ah, jadi ini Pantawang goban kunci, kunci brankas tuh nih luar biasa, tapi sing dadi orang-orang lah. Nggih. Oyong Ci ini. Nah. Kan pemakau tongos bisi Betawa di Belakas apa Berangkas? Di anu nih, di gitu nih, men anu nih kunci nih. Oh, niki madan kunci. Patut kén serat niki. Nih. Niki napi? Apa kunci? Siji. Pas tiduran, pas tiduran, tiduran. Anu, saya cocok. Kunci berjalan bolu nih tiduran. Hah? Coba, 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 Ci, coba, Ci, coba, Ci. Nah, baru soalnya. Ini ngoyong bolu nih sing cocok. Yang ini mana cocok? Benar ini ngoyong. Dan betul nang. Sing cocok. Pat. Sing cocok. Cocok. Gedenan nih. Gedenan kunci nih kén bolu nih. Ah, coba kan lu. Nah, coba cek, cek, coba. Gua ngoyong ini. Ah, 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 ah. Becang kunci lagi ci mau balik. Apa nih kok kunci nih? Jangan, Pak. Bo, bo, matur, bo. Bro. Jang. Di perak lagi kunci kan gelah. Matur. Sebenarnya, gelah tuh dalam hati sing ngemang yo. Aduh, enak. Tetapi ya ngemang hadiah busan. Ampun. Magending. Ah. Ayuna. Tapi malih, man. Berarti ya jujur sebagai parekan. Nggih. Sodane uliang ya kuncine. Adan, cinahe tunas titiang. Cina tunas titiang. Apa masuk kunci, kunci mangkin, mangkin kunci, udah masuk kunci. Yen cinahe tunas titiang mangkin. Enten? Yé, nak pipisé di tengah. Dong éndah ngomong. Pipisé di tengah, kunciné cing apa? Apa? Ayo malu liang malu kunci. Nah, ini dong éndah, dong éndah, dong éndah. Ih, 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 keng, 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 ala. Ih, ngoyong malu sing dari ketuk. Masuk sini nih. Oh, main-main. Biar jua. Éndah sekali. Masuk sini, keng, keng. Hah? Wah, Aji. Aji. Hei, betul. Hei. Genikang ring anak, Luung Gedé. Tali kemu. Alih dén gelahé. Tunas kunciné, pang icéna, pang bakat pipisé, apan gelah majudi. Hénten pang bakat patut sai kada. Eh, ané teplak nu ujang dulu. Ya. Ya. Kéto, cai patuh daya ajak Pétruk. Ngudiang adi ada kunci berkas, pakéné ada di, ha? Woi. Dados titiang kénten, napi uang titiang? Men, yén onyang kéné dayan pamacem kejang, cai dadi parekan. Ada kal mamaling kunci. Kéto bikas cai. Wéh, wéh, Ji, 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 Ji. Ampura, maaf, sorry. Ampura kéngkén. Sangkal ada purun panjak bajiné, buka I Pérak, buka I Pétruk melaksana kéto, nak mula sangkaning titiang, Ji. Ah, iki. Napi mawinan? Menapa anu awanan? Sawiréh parilaksanan ajiné mapianak ngrerehang titiang ajak yadi, yén aliang cara timbangan nu sanget mabatanané. Nah, mapianak. Ija ada unduk, I Adi maraga luh. Wéh, ngaéng bet aji gerum-gerum, lakar ngemang magenep-genep, yén titiang pianak ajiné ané lanang, né lakar ngantosin aji, jeg setaking aji cara jani. Né madan utama, praratu utama. Pilih kasih. Pilih kasih pang dén awang. Betul. Wéh, mapitutur sing pang liu tapinan aji. Yén aji ngelah panak dadua, buka adiné déwané. Kéngkén pang patuh ban aji. Donén mapitutur wayah tapining aji. Men I Déwa. Sisai nunas pipis, apa menjep bebotoh matajen, pang kéngkén. Kéto I Déwa kang isi gumi. Nak, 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 né Pétruk ngajah-ngajahin, matajen, ya matajen, ya. Makejang orang, raga patuh, koné majudi. Déwa sing lapis, sing lajina, jadi tagih, jadi titiang orang. Men nyén orin gelah menaci parekan gelahé. Masan alén orin. Beli kénten adi titiang. Adi, adi. Oh, nah, oke. Nih, Bu, nih, Bu. Panang nih paling sayang. Iki dija makan. Nah, kéngkén I Déwa nih grenyat, grenyet buku kéné. Aget, aget niki, aget niki, Ji. Aget kéngkén. Durung makunci, yén makunci ngetelah pipisé kan nika, Bu. Aduh. Nih. Nih. Jelema né ajak kata telu, meni bin besik. Patuh daya titiang lemas ina. Kanan kéné aji pirang titiang saking ungkur. Beli masih pelihang tiang. Beli pragat matajen dogén gaéné sing taén ngrunguang panjang. Sing taén jumah. Aji masih patuh. Pragat mabuk-mabukan minum minuman keras dogén aji kéné. Sing taén ngrunguang tiang nang medika. Saja aji sing patuh. Pragat mabuk-mabukan. Meluluhan gaéné. Sing nyak cara tiang dua gé. Nesné welau panakné nesné. Héi, adi nesné. Kon sekon nyu kéto, nah, do, nah, kéto. Berikanlah contoh yang baik kepada masyarakat, Aji. Yén pemimpinné baik, sina tuutna kan masyarakatné jauh nyangan, sungkem panjak-panjak Aji né tawang. Nah, tuh. Wéh, cening ayu Déwa, dua kadi Déwa ngraos. Ya, ajan budu-buduan, tiang dua ngomong. Nak mulut tuh, ané sanggang abdi, abdi Aji. Pang melah penining isi guminé pang prasida. Ajak onyang pada. Dah, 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 dah. Eh, ada mau kaluk-kalukan di jaba kéné. Nyén mirip ni ada penampilan, Paman. Jangan, jangan. Aduh, Bang. Nah, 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 dayané, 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 dayané. Wéh, berak. Ya. Lihat, Pak. Dong, Paman Agung, daweg-daweg di tiang. Mamé, pakai lumut. Mamé, serem né. Dan serem. Menengken. Resem. Hah, apa pedah silak? Hernia berarti. Ini jadi. Nah, adéng-adéng paman matur nak kéngkén nih. Marah ajap-ajap peraosan tajak. Nggih, nggih. Paman ajak. Cocok niki Patih Agung. Makin, makin, makin. Dados sisia Palungguh Cokor I Déwa. Men ia kedék yang milu ya. Hah? Yang belang-belang tinggalin yén cang nutut pejalan bedoné. Jangan, jangan. Aku sanang katurang kén saniki Ratu Déwa Agung. Men kénkén. Wénten titiang kapisun tangkil mriki ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Bener. Men kénkén. Wénten gatra sané mautama saking jagat Kauripan. Uling di Kauripan menapa to? Nénten pocol, Palungguh Cokor I Déwa ngenahang titiang dados telik tanem mriku ring Kauripan. Madaging, madaging, Ratu Déwa Agung. Menapa jani né kalaturan Paman, apa ni hasilné? Ratu Déwa Agung. Ring jagat Kauripan mangkin sedeng Ida Déwa Agung Putra. Jaga ngloroh calon rabinipun kalaku-laku ring tengah alas. Wénten Prabu ané ditu di Kauripan. Aduh. Mangkin sampun panumaya. Palungguh Cokor I Déwa nampekin Ida putrané sané lanang. Palungguh Cokor I Déwa. Ari nampekin. Mula masih panggung. Duaning putri dehené sané kerja Palungguh Cokor I Déwa duké nguni. Nah, pecah kantun maurip nika jaga guru mangkin sampun panumaya Ida Déwa Agung Istri mangda ngrereh nika ring tengah alas. Wah, pang kéto, Paman, pang kéto. Sing pocol gelah ngawon Paman dajan pangapih. Wah, sing pocol mlajah dadi Patih Agung Lingklon. Daya upaya. Woi, cocok. Punya. Punya. Paman. Pang sing barang tejel paman kéné, gén sing. Uyun-uyun tuh, eh. Jani, ada doi Petruk. Ada i Perak. Ada i Blauk. Maan hadiah jani paman tadi. Terus boleh hadiah. Apan boleh tuan belajar kéné jani ba sukses, Paman. Abang lah hadiah. Oh ya, menurut ini, ya. Inggih, lungsur titiang kalendangan Palungguh Cokor I Déwa. Ya, nah. Sing nyalang, truk, blauk. Dadi telik sandi ditu di Kauripan. Ragan Idané kanti lumbutan. Wah. Ampun, Aji, lah. Nah, lumbutan iki. Sing lumbut. Katanya lumbutan. Jerak. Aduh, adané. Lumbutan, manang lumbutan. Iya, di makelo saja nih, aku nih lakar hadiah nih. Niki sampun panuwun. Mana nénten wénten sané uning ring penangkilan titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Nah, titiang wadah jebos pisan puniki. Jaga masinginan. Titiang lungsur mapamit ring titiang. Terus, terus, terus. Paman. Melang samian. Sampunang sugra sia ring sekian titiang. Titiang sampun jaga ngedang rika ring Kauripan. Titiang lungsur pamit. Wéh. Atur sampun jangkep, mangkin kayun Cokor I Déwa sampun napi ya. Jani kéné nih. Nggih. Nguasa, nguasi bin ditu. Nggih. Yén ia dot kén putri Déwané, mula patut I Déwa pang ngeniang. Putri Déwané anggén rabi sinah prasida ban I Déwa gumi dini. Nggih. Arin I Déwané. Mapan raja Kauripan, putra Kauripan tekel-tekel. Pang Arin I Déwané nganggén kéto kayun. Nggih, nggih, nggih. Yén kadi asapunika, titah Aji marep ring titiang, titiang wantah ngiringang. Ngendek saget ngiring majantos.